Jardín Bebora ne'ebé lokaliza iha suku Motael, nakonu ho du'ut ne'ebé halakon nia furak. Du'ut ne'ebé moris buras taka ai-funan oioin mak moris no fó funan kapás iha jardín ne'e nia laran, tanba la hetan atensaun husi entidade no governu lokál. Komunidade ne'ebé sempre paseiu iha jardín refere husu governu tau atensaun ba kondisaun ne'e. Ami hakarak husu ba governu, favór tau interese di'ak nafatin ba jardín sira ne'ebé mak iha reabilitasaun foun fali ne'e, favór tau interese di'ak ba atu nune'e hamoris ita-nia ambiente iha jardín sira ne'e bele sai furak liután, bele sai di'ak liután. Tanba agora daudaun iha fatin Bebora maka agora daudaun hanesan ita haree du'ut mak moris ona, maibé boot la iha ema interese atu habarak du'ut sira ne'e, ne'ebé mak boot sá daudaun hanesan iha fali, iha fatin animál nia fatin ne'ebé hakarak husu ba governu, favór tau interese ba, atu nune'e ita-nia ambiente sira kona-ba jardín sira ne'e bele sai furak, sai di'ak, wainhira kuandu tau interese di'ak, espera katak bele sai ambiente ne'ebé mak di'ak, bele mós sai fatin turizmu ba ema hotu, atu nune'e bele atrai turista sira husi estranjeiru sira mai haree fatin ita-nian. I ne'e hakarak husu tanba ba fatin ne'ebé mak agora daudaun hamriik hela ne'ebá. Biasa ne'e, dala ruma buat ne'e iha, tenke ser iha bee mosu, hodi nune'e bele haree ninia furak ne'e di'ak, maibé agora daudaun lampu mós la iha, i naroman mós la fó fatin ne'e, i ai-tahan mós moris balu la tuir ninia fatin. Tanba ida-ne'e ami hakarak husu ba governu, tau interese di'ak ba ita-nia ambiente, tau interese di'ak ba ita-nia fatin jardín sira ne'ebé mak agora daudaun iha ona ne'e, favór tau interese di'ak liután, atu nune'e bele buat sira ne'e la'o di'ak, bele furak liután, bele mós fó naroman ambiente matak ba ita-nia nasaun ida-ne'e. Tanba liuhusi buat sira ne'e mak ita-nia fatin ne'e bele sai di'ak, bele sai furak ba iha nasaun hotu-hotu nia haree. João Lelo, komunidade Bebora, husu ba jestór munisípiu Dili atu tau atensaun ba kondisaun jardín ne'e, tanba jardín refere hanesan sentru iha sidade Dili. Jardín ne'e ema iha umum ne'e ema bá-mai bá-mai, agora fo'er mak nakonu. Agora ema be servisu iha kompañia ne'e mós garobak ida mós atu dudu la iha. Tau fali iha bote de'it, mak lori bá pakar ba bak sampah ne'ebá ne'e. Agora se hanoin hanesan ne'e labele, kompañia dehan kaer labele, entaun labele hanesan ne'e. Ema tutu ba fo'er iha bote ne'e mak bá pakar fali bak sampah ne'ebá ne'e. Ne'e agora dehan kompañia ne'e saida mak kaer hanesan ne'e, projetu hanesan ne'e. Agora hanesan fo'er sira be lekar hela bá-mai ne'e, ema iha tenke ser lori maki ko'a tiha du'ut sira ne'e, ne'e tanba ne'e públiku loos. Agora ne'e hanesan buat sira la bá la mai ne'e, ne'e buat sira ne'e soe lekar hela bá-mai hanesan ne'e, agora sira dehan orsamentu la iha, la iha. Entaun la iha kaer projetu ne'e halo saida loos. Jardín Bebora hanesan jardín ida ne'ebé kompletu, fasilidade hanesan kampu futsal no kampu basketeból. Aleinde du'ut mak nakonu iha fatin ne'e, lampu ne'ebé mak fó naroman ba jardín iha tempu kalan, barak mak hetan estraga husi ema deskoñesidu ne'ebé la gosta jardín nia furak. Iha parte seluk, parede iha jardín ne'e mós fo'er ho tinta. Jardín ne'ebé iha tempu Indonézia koñesidu ho naran Taman Kirap Remaja ne'e, harii iha loron 3 fulan Outubru tinan 1990. Maxi Fraga, GMN.